A few moments later. Sombong amat. Halo guys, welcome back to my channel IDANG BADAWI. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga di share ya guys. Oke guys, kali ini gue akan mengunboxing dan juga mereview sebuah rokok yang lagi tren nih guys di kalangan anak muda. Yang bernama Rokok Subur Jaya HJS nih guys, yang dimana rokok ini memiliki 20 batang dan menurut gua juga ini rokok memiliki busa yang panjang nih guys, seperti rokok mil. Rokok HJS ini memiliki 17,8 mg kandungan tar nih guys, dan juga memiliki 0,97 mg kandungan nikotin. Rokok ini juga sudah dibuat dengan teknologi SKM ya guys, yang dimana rokok ini sudah menggunakan teknik kretek mesin. Harga jualnya relatif terjangkau nih guys, seperti yang gue lihat di toko online. Satu slopnya ini 80 ribuan aja nih guys, dan harga per bungkusnya hanya 10 ribuan. Dan gak akan abdol nih guys kalau kita ngerokok kalau nggak ada kopinya. Dan juga rokok ini sudah ada hologram cukainya nih guys, tapi kurang tahu juga sih asli atau enggaknya. Menurut gue rokok ini sangat cocok banget sih di dalam keadaan pandemi kayak gini. Dan sekali lagi gue ingetin, buat kalian rokok ini hanya untuk yang sudah berumur 18 tahun ya guys, dan juga tidak dibolehkan untuk wanita hamil nih guys. Oke, cukup sekian review yang gue berikan ini. Semoga bermanfaat untuk kalian semua ya guys. Jangan lupa klik like, komen, dan subscribe. Jangan lupa juga di share ya guys. Got him!